tey væl, teir uppi í hjørninum, Viveka, hoyra tey væl? Super, deiligt. Hjartaliga vælkomin, øll somul, til Djórastevnuna 2023, sum er í Fuglafirði, sum tit øll vita, at hon er. Hetta her er ein siður, sum er líka síðan 1967, og fyrstu ferð í Fuglafirði var í 1968. Hetta er ein long søga av kórstevnum. Tað eru heilt fá praktisk ting, kunnu gjøgnumganga. Tit, sum hava keypt tykkum atgongumerkir á netinum og ikki vita av tí, so kunnu tit fara út um eina ferð nú í leypi av konsertini at fáa tykkum ein atkvøðuseðil, sum so skal útfyllast til aftan á konsertina, so finna tit av, hvør er vinnari og nummar tvey, trý og so víðari. Annars eru tit vælkomin í skiftunum, tá ið kórini eru á, tá tey skifta, so eru tit vælkomin at reisa tykkum og fara út á ves ella hvat tit nú hava hug til, men gerið tað endiliga í skiftunum, ikki mitt undir konsertini. Annars vil eg heita á tykkum um ímillum sangirnar ikki at klappa, tí vit hava faktiskt eina øgiliga stramma skrá, so vit halda tíðirnar, so ikki at klappa ímillum sangirnar, men tá orkestrini eru liðug, ella kórin er liðug hvørja ferð, at so kunnu vit geva eitt pent klapp á veg. Tað var tað. Tað er praktiskt tingini í ordan. Hetta verður ein fantastisk konsert, vænti eg, ella nógvar konsertir, og ein fantastisk kapping eisini. Nú haldi eg, vit skulu heilt stutt biðja Eyðun á Lækjuni um at bera seg inn í orð. Hann er formaður í mentamálanevndini í Fuglafjarðar kommunu. Vælkomin. Um tit fara inn í tónleikastovuna yvir av høllini her, sum vit eru í, og yvir ímóti vestara enda, tónleikastovan liggur har niðri, og hyggja á veggin, ið vendir niðaneftir, so síggja tit lítla fitta yrking hjá Alexander Christiansen, sum vit annars í hesi vikuni hava hoyrað í Mentanarhúsinum nú hansara triðja bind av yrkingum, í sokallaðu triologiini, kom út. Hetta eru barnayrkingar. Yrkingin ljóðar soleiðis: Eg fann eitt lag á vegnum, so syrgið sat tað har, við stórum blonkum eygum, ið bønaðu um svar. Tá sólin fór til viðar, sat tað í sama stað, tí eingin hevði higartil viljað sungið tað. Eg varliga tí kíndi og sang tað eina ferð og hentaði tí blómur og klokkulyng og ber. Tá leyp tað upp í bragið og inn í oyra mítt. Og nú er hetta lagið, ja, nú er lagið mítt. Eg havi fingið tann heiður at bjóða tykkum vælkomnum á konsert á hesi kórsavni í Fuglafirði, í hesum spildurnýggja snotiliga skúlanum, sum vit eisini eru so ómetaliga glað fyri. Hjartaliga vælkomin øll somul. Sum Ólavur segði, fyrsta kórstevnan í Føroyum var hildin í Havn í 1967. Árið eftir var stevnan aftur hildin, og tá var hon her í Fuglafirði. Tað eru sostatt 55 ár liðin, síðan kórstevnan fyrstu ferð var hildin í Fuglafirði. Tað eru eisini 25 ár síðan, at kórstevnan síðst var í bygdini. Kórstevnur hava verið í Fuglafirði í 1968, tá var tað føroyskir kórleiðarar, í 1981, tá ið John Høiby úr Danmark vitjaði, í 1988, tá var tað Robert Sund úr Svøríki, ið leiddi felagskórið, og í 1998, tá ið Gardar Cortes úr Íslandi og Frits Johannesen og Heri Kambsdal her úr býnum leiddu. Og í ár, nú vit skriva 2023, eru vit so aftur her á fimta sinni, og vit siga hjartaliga vælkomin til Michael Ogletree, ið leiðir felagskórið, umframt at hann eisini er dómari. Vit siga eisini vælkomin til hinar báðar dómararnar, Atla Elendersen og Dánjal Eysturstein. Mín fyrsta kórstevna var í 1981. Tað var John Høiby, ið leiddi felagskórið tá. Og tað má eg siga akkurát sum er, at tað var ein verulig musikalsk opinbering, ið tá hendi uppi í gomlu Fimarkhøllini her á skúlanum, har ið kórstevnan tá var hildin, og har felagskórið í ár hevur vant. Her var ein fyri mær heilt nýggjur, spennandi og rytmiskur kórtóni og heimur, sum eg ikki ordiliga kendi og hevði hoyrt áður. Hetta var nakað heilt serligt og ógvuliga inspirerandi fyri ein ungan bygdarmann sum meg. Ja, tað var sum í yrkingini, at lagið leyp mær upp í oyrað og gjørdist mítt. So fyri meg hevur júst tann kórstevnan havt ómetaligan týdning og var heilt víst við til at mynda mína lívsleið. At sangur týðir nógv fyri okkum menniskjur, líkist mær als ikki at prædika inni her, nú vit gleðast um sangin og gleða okkum at hoyra øll kórini. Eg gleðist eisini um, at metnógv kór hava meldað seg til stevnuna í ár, heili 17 í tali. umframt felagskórið, sum stendur aftan fyri meg her. So vit kunnu heilt sikkurt siga, at her grør um syngjandi fót. Og kanska fer onkur her um 42 ár at minnast júst hesa stevnuna fyri okkurt gott lag, ein sang ella eina strofu, ið var sungin og gjørdi inntrykk, og gjørdist hennara ella hansara. Eins og í yrkingini hjá Alexanderi, og eg siteri eina ferð enn: Eg varliga tí kíndi og sang tað eina ferð, og hentaði tí blómur og klokkuring og ber. Tá leyp tað upp í bræðið og inn í oyra mítt, og nú er hetta lagið, ja, nú er lagið mítt. Eg ynski at takka Kórsambandinum, sum so trúliga skipar fyri hesum stevnum, og Fuglafjarðar Sangkóri, sum hevur verið við í fyrireikingunum hesa ferð. Og at enda fari eg at ynskja okkum øllum framhaldandi ein góðan dag og ein góðan konsert, og hjartaliga vælkomin til Fuglafjarðar, øll somul. Takk fyri. kappingini í dag. Hetta er Vestmanna Sangkór. Vestmanna Sangkór hevur yvir 40 ár á baki og er mitt í einum ættarliðskifti. Ein sund tilgongd hevur verið seinastu árini, og eisini í ár fegnast tey um, at fleiri nýggj eru løgd afturat. Og í løtuni fyrireikar kórin seg til uttanlandsferð til Estlands síðst í maimánað. Og tað fer eisini at merkja framførslu í kvøld. Kórleiðari er Rannvá Matras Olsen. Ger so væl, Vestmanna Sangkór. Vit siga túsund takk fyri til Vestmanna Sangkór. Nú fara vit til næsta kórið. Hetta er eitt kór, sum er herfrá. Tað er Skilvágkór. Tað hevur altíð verið sungið nógv í brøðrasamkomum í Føroyum, og heilt frá byrjan varð sungið á føroyskum máli. Kór hava eisini verið í Føroyum, orsaka. Kór hava eisini verið í nøkrum samkomum kring landið, og kendast og elst er ivaleyst Betesdakórið í Klaksvík og Ebeneserkórið úr Havn. Men eisini í Skilvág her í Fuglafirði hava kór verið frá tíð til aðru. Og frá 1988, altso í 35 ár, hevur sangkórið í Skilvág virkað, vant og sungið regluliga. Tey hoyra til í samkomuni Skilvág, sum navnið eisini boðar frá. Tey venja vanliga ein tíma um vikuna í vetrarhálvuni og syngja mest á møtum og øðrum tiltøkum í ymsu samkomum. Vanliga hava tey eisini bæði jólakonsert og várkonsert, og verða hesar oftast væl vitjaðar. Kórleiðari øll árini hevur verið Eyðun á Lakjuni. Ger so væl, tit, Skilvágkór. Tarira. Kórið Tarira varð stovnað á Vári í 2002. Tarira stavar frá hugaheimi Vilhjálms Heinesens úr skaldsøguni Flataðu spælimenninir, har Tarira stígur fram sum dreymsjón. Kórið telur 20 sangarar. Kórið hevur havt ymiskar kórleiðarar gjøgnum árini, men seinasta árið hevur Bernardur Wilkinson stjórnað kórinum, eins og hann hevur verið við til einstøk prosjektir ígjøgnum tey seinastu árini. Sangirnir, ið Tarira framførir í dag, eru úr føstuskránni hjá kórinum, sum varð framførd í Hoyvíkar kirkju fyri páskir. Ger so væl, Tarira. Klaksvík við 20 sangarum, sum byrjaði at syngja í 2002. Í hesi árini hava tær havt konsertir runt um í Føroyum og hava sungið til nógv ymisk tiltøk og hátíðarhald. Tær syngja fyri tað mesta a cappella, men tær hava eisini havt stórar konsertir við rytmiskum orkestri, har tær sungu sangir frá ABBA, og í 2019 høvdu tær tríggjar stórar gospelkonsertir runt í Føroyum. Og í septembermánað fara tær eina konsertferð til Keypmannahavnar. Leiðari hjá teimum er Steinur Foss. Ger so væl, Summi. siga takk fyri til Zoom. Fimta kórið í kappingini í dag er Tórshavnar Manskór. Manskórið, Tórshavnar Manskór, hevur ikki verið betri mannað enn tað sama, við sínum umleið 60 virku og ídnu sangarum, monnum. Ikki allir eru við í dag, segði so, men hinir taka so tørn enn aðrir. Framførslurnar eru nógvar um ár og dag, tí mannskórsangur er avvildin í so nógv høvi, til gamans og álvara. Fyri jól varð skipað fyri jólakonsertum saman við Karlakóri Reykjavíkur. Í fyrra umfari vóru tríggjar framførslur fyri fullum húsum í Føroyum, og vikuskiftið eftir var Hallgrímskirkjan í Reykjavík fullsett, somuleiðis tríggjar ferðir. Hetta var breddbilin, og nú stendur samstarv við onnur megnar manskór á skránni. Til heystar koma eftir ætlan kendu Orfei Drangar úr Uppsala henda vegin at syngja saman við mannskórinum. Kórleiðari er Bjarni Restorff. Ger so væl, Tórshavnar Manskór. Niðan er her. Nu står kranen stakke med sten. Oppe i liden. Ingensteds kan jægeren se. Sporet af stien. Vide, vide vil han gå på skien. Og han kommer til bamsens hi. Hvem skal ham tælle? Ej han støder sin staven i. Jo, han får se. Bløde, bløde, blodrød snart på sten. Der hvor fonden hunder har ladt. Bløde og tynde. Sitter han og fejrer med pragt. Så kongesinde. Tunge, runge, lurer søt og svinde. Eg veit ikki, um tit síggja, at her er ein lítil munur á. Hasin her maðurin, hann æt Jón Festerstein. Og eg eiti Bjarni Restorff. Men eg veit ikki, tað er bara fyri at fáa ordan í. Og eg síggi, tað er klípur viðhvørt. siga túsund takk fyri til Tórshavnar mannskap. Sætta kórið á skránni í dag er Vágakórið. Vágakórið er upprunaliga stovnað tann 21. januar 1971. Ólavur Hátún tók stig til saman við fólki úr allari oynni at savna sangarar til kórið. Ólavur og ein norskur musikari, Ingvar Leivstad, sum stjórnaði Sørvágs tónleikafelag, tóku sær av kórinum. Tó at kórið dovnaði út nøkur ár seinni, varð tað endurstovnað í 1981 og hevur síðani kórið verið virkið. Nógv tey fyrstu árini vóru skiftandi lærarar í musikkskúlanum í Vágum kórleiðarar. Men fleiri aðrir dugnaligir føroyskir kórleiðarar hava eisini leitt og dugnað kórinum hesi mongu ár. Vágakórið plagar árliga at hava heystkonsert, jólakonsert og várkonsert. Benjamin Gosedal er í dag kórleiðari hjá kórinum. Ger so væl, Vágakórið. Nú rennur sólin frí úr eysturlondum, um gylli fjall og líð, at fjørð og strondum. Ver glað, mín sál, og evja ljóma av vøllum. Ja, vit siga túsund takk fyri til Vága kórin. Sangkór nummar sjey á skránni er Fuglafjarðar sangkór. Fuglafjarðar sangkór byrjaði sum landakór í 1932 og var tað Sigurd Petersen, Sigurd Arin, sum var fyrsti kórleiðari hjá kórinum. Síðan hava skiftandi kórleiðarar verið hjá 90 ára gamla kórinum, har serliga Herluf Berthelsen og Fritz Johannesen hava havt stóra ávirkan á kórið. Heðin Kambsdalur verið kórleiðari seinastu nógv ár. Kórið hevur eisini havt kórlimir, sum hava lagt løg til yrkingar, serliga hjá Alexander Christiansen, Christian Matras og hjá øðrum. Ein av hesum verður framførd í dag, saman við Karin Boyes Aftonsong eftir norska tónaskaldið Egil Aamdal. Ger so væl, Fuglafjarðar sangkór. er Siglvídni. Kvinnukórið Siglvídni varð stovnað á heysti 2020 og verið sera virkið síðan. 10 sangarar manna kórið, sum á Kórfestivalinum í fjør endaði á fyrsta plássi. Leiðari hjá kórinum er Cynthia Gonzalez Parada. Ger so væl, Siglvídni. Níggjunda kórið í dag er kórið hjá Jóhan. Kórið var stovnað, ja. Kórið var stovnað í 1990 og er uppkallað eftir Jóhan Mortensen Sáma, sum andaðist fyri góðum ári síðan. Kórið hevur verið nógvar uttanlandsferðir, og tá hevur Ann Kristin, sum nú er kórleiðari, verið við. Kórlimirnir eru úr bygdunum á Skálafjørðinum. Gerið so væl, tit, kórið hjá Jóhan. kór, sum er kent fyri at sýna í kend kvæði. Við kórleiðaranum Sigfríð Sivertsen á odda hevur kórið verið virkið síðan 2010. Tey hava herfyri verið í studio og spælt 10 føroysk løg inn, sum kunnu væntast í næstum. Í kvøld framføra tey eitt av løgunum, sum varð tikin upp, og ein enskan sang. Ger so væl. Náttin svørt yvir landið lá, fólkið tað mesta svav. Veðrið var gott og mánin sá, sólin var gingin í kav. Veðrið var gott og mánin sá, sólin var gingin í kav. Ein var maður úti, hann stóð hesa somu nátt. Náttina dámar øllum ei gott, galið tað lýsti brátt. Náttina dámar øllum ei gott, galið tað lýsti brátt. Eggjarnir runt um opna seg, huldufólk koma í dyr. Hesin maður tað sýnið sá, hann hevði ei sæð tað fyrr. Hesin maður tað sýnið sá, hann hevði ei sæð tað fyrr. Á fríari fløggu tey stuða ring, gentur og ungir menn, uttan tey gera so knapp í sving, dansa so runt í senn, uttan tey gera so knapp í sving, dansa so runt í senn. Kom og dansa ein dans við mær, talar hon orðum blíð, við mína liði havi tað kær, heima skal vera tað frítt, við mína liði havi tað kær, heima skal vera tað frítt. Trútt sum trøllið er gamalt orð, stóla tú á tað fast. Huldufólk svíkja ei vinin sín, fyrr enn at hjartað brast. Huldufólk svíkja ei vinin sín, fyrr enn at hjartað brast. Show me your colors, your true colors, your colors are like a rainbow. I see your colors, your true colors are beautiful. That's why I love you. Show me a smile, don't be unhappy. I can't remember when I last saw you laughing. If this world makes you crazy, call me. You with the sad eyes, don't be unhappy. Oh, I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all. The darkness inside you makes you feel so small. But I see your true colors shine. Show me your colors, your true colors, your colors are like a rainbow. I see your colors, your true colors are beautiful. That's why I love you. Show me a smile, don't be unhappy. I can't remember when I last saw you, last saw you laughing. Show me your smile then. Don't be unhappy, can't remember when I last saw you laughing. If this world makes you crazy and you take it all you can bear, you call me up because you know I'll be there. And I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. True colors are beautiful, like a rainbow. Hey, don't be unhappy. Call me, call me. I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show. Show me your smile. Show me your colors, your true colors, your colors are like a rainbow. I see your colors, your true colors are beautiful. That's why I love you. Show me a smile, don't be unhappy. I can't remember when I last saw you laughing. If this world makes you crazy, call me. Vit siga takk til Extreme. Nú kemur Stranda sangkór. Stranda sangkór hevur drúgva søgu. Christian Høy stovnaði kórið í trýssunum, og gjøgnum árini hava nógvir kórleiðarar leitt kórið. Undir leiðslu av Ámundi Berthelsen gav Stranda sangkór út eitt band í fýrsunum og var eisini uttanlandaferð í Danmark. Tá birtist ein neisti í hjartanum á syni Ámundi, Asbjørn Berthelsen, sum tá var smádrongur, og alskurin til kórsang var føddur. Eftir at kórið hevði ligið í dvala í longri tíð, byrjaði Asbjørn Stranda sangkór aftur seinasta heyst, og hvat er meira sjálvsagt enn at luttaka á kórstevnuni? Kórið syngur tríggjar sangir. Hátt, ikki flatt og kjóla, ongar vakrar stivlar og eingi turriklæð. Hevur einki fyri, skal ikki í skúla, hann kann bara syngja tann líðilanga dag. Ja, hann flýgur hátt, flýgur hátt yvir bønum, hann má ansa væl, at hann ikki smávar á. Smidliga hann snýr sær og setist á bønum, har er kanska skatturin, sum eingin annars sá. Morgunkórinum. Nú er tað Eystanljóð. Kórið Eystanljóð er eitt blandakór, stovnað í 1986 og er heimahoyrandi í Eysturkommunu. Stigtakarar vóru Petur Eli Mikkelsen, táverandi fyrstilærari í Gøtuskúla, Laila Nielsen, ið tá var vikar í Gøtuskúla, og Andri Demidov, tónleikalærari á Studentaskúlanum í Gøtugerð. Núverandi kórleiðari er Jón Eliassen. Ger so væl. smærri konsertum kring landið. Sangskráin hjá kórinum spennir vítt, frá krevjandi kórverkum til nýskrivaðan føroyskan og útlendskan kórtónleik. Kórleiðari er Bernardur Mikkelsen. Ger so væl. Joshua fit the battle, the battle of Jericho. Joshua fit the battle, the battle of Jericho. Joshua fit the battle of Jericho, the battle of Jericho, the battle of Jericho. The battle of Joshua fit the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Joshua fit the battle of Jericho, Jericho, the battle of Jericho. Joshua fit the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Talk about the kings of Gibeon. Go on, you can talk about the men of Sur. Go on, yes, you can talk about it. But good old Joshua and the battle of Jericho. Good morning. Joshua fit the battle of Jericho, the battle of Jericho, the battle of Jericho. The battle of Joshua fit the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Joshua fit the battle, it's the battle of Jericho. Right up to the walls of Jericho. Jericho. He marched with spear in hand. Oh, Joshua, cry, oh, Joshua, cry. 'Cause the battle lamb in my hand. And the lamb and sheep fought against the wall, and the trumpet begins to sound. Joshua commanded the church to shout. And the walls came tumbling down. Oh Lord, you know that Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. They fought the battle. Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. They fought the battle. Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. The walls come tumbling down. Oh Lord, you know that Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. They fought the battle. Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. They fought the battle. Joshua fit the battle, yes, the battle of Jericho. The walls come tumbling down. Summarkórið. Síðan í fyrst í 1970 hevur kórið itið Havnarkórið. Ólavur Hátín stjórnaði kórinum øll árini frá 1966 til 2014. Síðan tá hevur Leif Hansen stjórnað kórinum. Havnarkórið hevur seinastu árini lagt seg eftir at framføra tey stóru kórverkini. Ger so væl. 11. Kórið leggur seg eftir at framføra kórsang á einum støðugt og hægri støði og nýtir millum annað luttøku í altjóða kappingum fyri at røkka hesum málum. Menningin av tí einstaka, samstundis sum kórið sum heild verður ment, hevur stóran týdning í dagliga arbeiðinum í kórinum. Kórið telur í dag 30 limir, sum koma úr øllum meginøkjunum. Kórið er býtt upp í átta røddir og syngur bæði klassiskt og rytmisk kórverk. Stóra málið hjá kórinum í ár er at luttaka á World Choir Games í Suðurkorea, sum kórið hevur kvalifiserað til. Kórleiðari er Símun Hammer, sum eisini er organistur í Gøtu kirkju. Á kórfestivalinum í ár fer kórið at framføra tvey verk, sum bæði eru sera rytmisk av lyndi. Ger so væl. Single saw the wheel, way up in the middle of the air. Single saw the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. The big wheel run by faith, the little wheel run by the grace of God. A wheel and a wheel, way in the middle of the air. Never mind, my brother, how you walk on the cross. Way in the middle of the air. Your foot might slip and your soul get lost. Way in the middle of the air. Old sandals wear a sackcloth coat shoe. Way in the middle of the air. If you don't mind, you'll slip it on you. Way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are His eagles are the wheel, his eagles are the wheel in the air. The big wheel run by faith, and the little wheel run by the grace of God. A wheel and a wheel, way in the middle of the air. Some go to church for to sing and Some go to church for to sing and shout, "Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah." Before 6 months they so turned out. Way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. His eagles are the wheel, way up in the middle of the air. His eagles are the wheel, way in the middle of the air. So eru vit komin, bara líka áðrenn fólk fara avstað. Vit eru komin, vit eru liðug við konsertina. Men tá tit komu her í kvøld, so fingu tit ein stemmiseðil. Og tann stemmiseðilin mugu tit gjarna fylla út, áðrenn vit fara avstað. Lat hann liggja á stólinum ella okkurt sovorðið, so samla vit teir inn. Annars fara dómararnir nú til síðis og at hyggja upp á, hvør tað er, sum vinnur her í dag. Tað verður so kunngjørt seinni á veitsluni hjá okkum, men annars í útvarpinum í morgin. Og so sigi eg stóra takk fyri í dag, og takk fyri, tit tímdu at koma.